Et voici la chanson de la semaine. Et voici la chanson de la semaine. Sous le règne de François Ier, le beau ferronnier, paraît que la fille du grand prévôt avait un petit gigolo. Elle s'en est auprès de lui quand venait la nuit. Sa vergonnante lui disait, Gertrude, qu'est-ce que tu fais? Si tu sors sans ton papa, méfie-toi de la papa, méfie-toi de la papa, de la patrouille. Car son chef, le grand papol, n'aime pas qu'on patifole. C'est un gars qui se pousse du col et qui boit des alcools. Si tu bois, s'il te voit sans ton papa, il ne te fera pas papa, on te fera coffrer papa par la patrouille. Mais l'amour, c'est comme les vaccins, ça démange tout plein. Près de Saint-Germain, l'Auxerrois, elle voyait son beau du noir, qui risquait, c'est un beau dieu, mais d'être pendu. Comme dans le fond, sans l'inquiéter, à sa gauche, il chantait, s'il sort sans ton papa, méfie-toi de la papa, méfie-toi de la papa, de la patrouille. À ce moment, le grand papol déboucha de la rue Saint-Paul, il est vu une rage folle ici par le col. La petite devint papa, devint pas le car voilà, elle fut arrêtée papa par la patrouille. Le joli de neuf fut pendu, Gertrude fut battue, mais depuis lors d'autres amants sont toujours très imprudents. C'est pourquoi nous autres qui avons l'âge de la raison, nous devons chanter aux jeunes gens d'un air intelligent. S'il sort sans ton papa, méfie-toi de la papa, méfie-toi de la papa, de la patrouille. Du sixième jusqu'au sous-sol, en fa dièse, en mi bémol, en do et en sol, chantons tous à plein col. S'il sort sans ton papa, méfie-toi de la papa, méfie-toi de la papa, de la patrouille.